Donc, wagi d-iteddun, l'invité-agi. Donc, s'il peut venir se présenter par lui-même. Azul fell-awen. مساء الخير عليكم، أنا فرحان بزاف اليوم، كي رانا اليوم مع les jeunes تاعنا، la nouvelle génération، كنا قاعد تفرق على خونا كيديم. Tout le monde, tout le monde. إن شاء الله، إن شاء الله، bientôt, un titre. Moi et Kidim, إن شاء الله, Raï Kabyle. Voilà. Bon, malheureusement, on n'a pas fini le titre. Donc, amek ara yexdem akka tura, ad d-yawi taɣect-ines i tḥemmlem mliḥ mliḥ. Voilà, donc, au Zénith, إن شاء الله. إن شاء الله نسمعوا les titres là-bas. هاي الحفلة نديروها واقيلا. DJ Kim. Ok, ok. خاطر tout le monde. الحفلة نديروها.